Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahalla lana an-nikaha wa harrama as-sifah. Fassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli tuqa wal wafa. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara khusus ajunan sè molja Bapak Herianto, sarjana pendidikan. Beliau selaku pemangku Dhisa Pakondhâng beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Secara istimewa Bapak Ahyar dan Ibu Surahmi sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara salameddhân mantan yang dikenal dengan walimatul arus. Yang biyasana mantanna bâdâ è kanto, ma' ghulâ sè neng è kanto, Mang. Biyasana kan mantanna è kanto. Ètemmo jhâ' sanèka bi' ghulâ nè'-binè' èghibâ ghellâ' èko. Kedua mempelai antara Al Ustadz Abdul Waris kalabân istri tercintaèpon Ustadzah Evi Yusnita. Dan juga yang saya hormati anggota Jamsil, dan juga tidak lupa Jam'iyah Salawat Al-Baijuri, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Samoghâ'â kasaèan, kasennengngan, kabhunga'an kaulâ bân ajunan è malem samangkèn sareng Allah èpapagghun, èpalanggeng sampè' ka akhèrat, sehingga kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng-orèng sè maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto conto sè palèng samporna kadhi ponapa carana membina kehidupan rumah tangga yang menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Kanjeng Nabi ka'dinto rajina è dâlem riwayat èdhâbuwâghi 11, sè èdingghâl wafat ka'dinto sanga'. Bân Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ sèttong raji sè èpakabin sareng ajunan Allah secara langsung, èngghi ka'dinto Siti Zainab. Mangkana ca'èpon ulama, Allah ka'dinto ngakat manossa secara langsung ka'dinto duwâ' orèng. Sè partama, Allah sè ngakat Nabi Adam kalabân Ibu Hawa. Sè nomer duwâ', Ghustè Kanjeng Nabi kalabân Siti Zainab. Bân sadhâjâ raji-rajinaèpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èkabin berdasarkan parènta bân pakonan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto araji bânnya' nèka salastarèna omor 51. Secara ilmu medis, orèng omor 51 nèka bânnè bâjâna orèng abinè polè. Tapè Kanjeng Nabi mè' araji polè, karna Kanjeng Nabi sè araji ka'dinto bânnè berdasarkan kamaowan pribadi Ghustè Kanjeng Nabi, tapè kèng èpakon sareng ajunan Allah Subhanahu. Lamon mangkèn è Bhângkalan abinè empa'. Din-raddin kabbhi, dâ-ngodâ kabbhi, sè laèn ta' èpamèlowa. È Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è kanto adâ', kèng mon bâdâ mayu. Lah, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ka'dinto diakad dengan Siti Zainab, Allah yang mengakad. Coman biyasana sè èghâbây du'a mantan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto Siti Khadijah. Mangkana èdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin wa Khadijatil Kubra." Ya Allah, papolongaghi mantan sè kaduwâ antara Al Ustadz Abdul Waris bân rajhi tercintaèpon Ustadzah Evi Yusnita, akadhiyâ ajunan mapolong antara Ghustè Kanjeng Nabi bân Siti Khadijah. Siti Khadijah ka'dinto lebbi seppo ètèmbhâng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kacèk bârâmpa? Kacèk 15 taon. Kanjeng Nabi omor 25, Siti Khadijah omor 40. Kèng 40-na rèng Arab. Rowaddin konèng, 40 kanto rempa'. Jhâ' rèng ana jemmor è sabâ ta' molè sakalè. Gheddhâng, dâ'. Lah, Siti Khadijah ka'dinto meskipun omor 40 taon ta' paddhâng. Aponapa? Raddhin pagghun. Soghi kebetulan Siti Khadijah nèka. Dhâddhi ta' alako. Mon è kanto kan jân soghi jân alako. Sè lakè' jân ta' lè-molè, sè binè' jân ta' lè-molè. Èokor ka matematika, mon sè lakè' alako, tambâi sè binè' alako, ollèna sajân bânnya'. Ca'na pasèra? Oh, otangnga sè èbâ. È dhâlem syariat Islam ka'dinto, sè saè, sè lakè' sè alako, sè binè' sè alakè. Alakè-lakèna maksodda, Bu. Karna terkadang sè biyasa, sè binè' sè alako, kapan sè lakè' ngajhâk tèdung sè binè' lesso. Terros, lesso, lagghu'. Kapan lagghu', èlang polè, temmo ka sabâ polè. Dhâddhi, dhâlem Islam ka'dinto rèng lakè', mangkana Quran menyatakan, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd." Rèng lakè' ka'dinto ar-rijal, pemimpin sè nangghung, 'alan nisa', dâ' ka pan-bârâmpan orèng binè'. Rèng lakè' sè alako, rèng binè' sè èkalako. Maksodda rèng binè' sè neng-enneng è compo'. Kadhi napa manabi orèng binè' alako jhughân? Dhâlem masalah abahas wajib, kawâjibhân nèka ghâgghâr ka orèng lakè'. Orèng binè' ompama alako, maka mon sampè' dhâggi' orèng binè' ka'dinto melakukan pelanggaran-pelanggaran dalam Islam, salah satunya buka aurat, kedua, ikhtilat, acampor lakè' binè', sè nomer tello', terjadi fitnah gara-gara sè binè' kalowar pas bâdâ rèng lakè' laèn lebur. Karna rèng binè' nèka kapan kalowar mangkèn ghâjâ' sè èpasang samowa, jhâ' dhing beddhâ'ân 5 senti. Ngangghuy alis pasangan, ngangghuy gincu. Bi' sampèyan mon kalowar jhâ' dâ'-beddhâ', Bu. Mon neng è roma rowa sè dâ'-beddhâ'. Mon kalowar èparaddhin, mon è roma enga' din-dâdin. Antar kadhâng mon kalowar èpasang kabbhi, kalambhi mon marè èangghuy mangkèn, lagghu' ta' èangghuy polè. Kèng mon neng è bengko bân sè lakè', bi' lebbi pas jân-ojân nga' bâri' ro, 3 arè 3 malem ta' mandi sakalè. Lebur bâuna abu empa' tello' petto'. Nèka rèng Bhângkalan, Bu, rèng Bhângkalan. Mon è kanto sara'an kèng sè ngoca' tako' èambâ' molèna ghulèng. Dhâddhi mon èparaddhina sampèyan nèka pasang, mon tempona bâdâ sè lakè' ro pasang kabbhi, gincuna pasang, kalambhina asalèn, sanèka lho. Jhâ' dhing neng è roma pas ngangghuy daster taon 70 rowa. Pè'-keppèng la beddhâ, buluna pè'-keppèng nyerrengseng kalowar èngghi. Jhâ' ghellâ' kakè sè èkoca' Bu. Dhâddhi sampèyan kè mon maraddhin, mon tempona è compo', mon kalowar tinggal jhâ' din maraddhin. Tabâlik sè biyasa. Mon tar ka mantan sè abeddhâ' satengnga jam ta' marè, kèng mon tèdungnga bân sè lakè' ta' raop ghâllu. Sella ta' raop ghâllu pas èpasang lulur, sè lakè' ta' tao tèdung nyeddhing. Tengnga malem sè lakè' mella', teppa' kalulur, acerrèng sè lakè' nyagghu ap-sa'ap sè binè' jâ. Kajâ maraddhin mon Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi, è dhâlem Islam, tanggung jawab sepenuhnya ka'dinto ghâgghâr ka orèng lakè', orèng binè' bhunten. Cuman, karena tradisi kita Madhurâ ka'dinto ta' padâ, Ka', bân tradisi-tradisi manabi è Mekkah dhimèn, rèng lakè' nèka sè alako, sè binè' bhunten neng ropo' compo'. Tapè mangkèn cèpon padâ molaè bâk alako kèya. Jadi, sudah mulai dikikis oleh globalisasi. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mungkin paksa rèng binè' kodhu padâ alako kalowar, sèttong bhunten. Nah, jhâ' abeddhâ'ân, jhâ' amènnya'an, jhâ' akalambhiyân sè dheng-ghântheng, Bu', sè pentèng notobhi aurat. Mon è compo' angghuy kabbhi sanèka lho. Paham, Bu'? Apa-napa sebab? ma'lè sareng Allah è dhâlem rumah tangga ka'dinto èpabarokah, è dhâlem rumah tangga ka'dinto èpadhâddhi rumah tangga sè sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bhunga è dhunnya, bân kabhungaan ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos, tapè kabhungaan ka'dinto sampè' dâ' ka akhèrat, kabhungaan ka'dinto èpalanggeng sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Koncina kabhungaan rèng neng-enneng è dhunnya bân è akhèrat tadâ' polè kacuali ngangghuy syariat Islam. Manabi ngangghuy syariat, manabi ngangghuy aturan, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal bhunga, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal senneng karna kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna bân sadhâjâ sè hadir padâ saka'dinto èparèngè kabhungaan dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ketika Kanjeng Nabi ka'dinto Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi ka'dinto èpanèngalè dâ' ka tempat sè anyama sowarghâ. Jhughân Kanjeng Nabi ka'dinto èpanèngalè tempat sè anyama naraka. Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj adhâbu, "Uttalli'tu 'alan nar, fara'aitu min aktsara ahlihan nisa." "Uttalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara ahlihan nisa." Saya waktu Isra wal Mi'raj diperlihatkan oleh Allah neraka. Namun sebelum diperlihatkan neraka, Nabi Muhammad diperlihatkan surga. Surga itu, kata Rasulullah, isi yang paling banyak adalah orang-orang yang tidak mempunyai harta benda. Orèng bi' Allah sè ketika è dhunnya èojhi kalabân kamalaradhân, kalabân kamèskènan. Essèna sowarghâ, rata-rata orèng malarat, rata-rata orèng mèskèn. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dhân kaulâ paodhi'aghi mèskèn, pasèdhâ'aghi mèskèn, bân papolongaghi è akhèrat bân orèng-orèng mèskèn. Kaulâ bân ajunan sè mèskèn, ka'dinto lebbi bânnya' kasempadhân untuk maso' sowarghâ, apolong bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâh, ma' amin, bânnya' sè mèskèn dinna'. Maksoddhâ, sè èkoca' mèskèn ka'dinto bânnè kodhu ta' andi' dhunnya. Ca'èpon ulama, bisa èkoca'è mèskèn jhughân orèng sè atèna ta' aghântong, ta' lebur dâ' ka dhunnya. Ulama nèka ghi' soghi, èngghi napa èngghi? Bâdâ kèyaè malarat? Adâ' mon mangkèn. Jhâ' dengan mangkèn mon malarat nèka lo' ènyangghep kèyaè bi' orèng. Pas ta' èhormat. Kèyaè kampongan. Pas ta' hajji, pas ta' andi' mobil, pas alako tanè. Pas èkalangkaè tor kadhâng. Èngghi napa èngghi? Mangkana akhir zaman nèka cocok ka dhâbuna Imam Malik. Manabi Imam Malik, ulama nèka kodhu soghi, ulama ka'dinto kodhu ghâjâ. Lebbi zaman mangkèn. Coba la kaonjhângan. Paèghi bâbân sepeda. Adâ' ètoro' dhi' kaloppaè ta' ètemmo jhâ' kèyaè. Kèng mon toron dhi' Pajero, makè kèyaèna ta' rabu, coma supir tok sè entar manjheng kabbhi. Bâkal èngghi. Kaulâ è Bhângkalan sèttong bâkto toman kaonjhângan, hadirin. Karna jhâlânna rosak, bân samalem kaulâ ngallèya du kalè, dan kaulâ ta' ngèbâ mobil, asapèdaan. Nabâng bâkto, karna mon amobilan ta' dâpa' polana jhâlânna rosak. Dâpa' ka pangajiân sè partama, èambâ bi' tokang parkir. Amit dan kaulâ mè' la cè' sopanna kaulâ sè amit. Ta' langkong, Ka', ghi, sapèda kaulâ jhâ' sabâ' lem-ngadâlem, dhâggi' sè èpakalowar tako' malarat, sabâ' war-lowar è kanto bhâi. Pa' nyambi tokang parkir, "Pakadâlem, Cong, pakadâlem, Cong. Kennengnganna kèyaè dinna' dhâggi', èko." Iyâ, èpakadâlem. Ngoca' adâ' remma kaulâ. Enjâ' kapan apidato ngara paèkan ka kanabâ masè ghellâ' sè amit rowa ngara èko. Haram kapan toron sepeda pas ètemmo ngambâ' bân kat-berkat. Dhâr, tompes kobi kaulâ. Ta' man-toman, sampèyan mon ngonjhâng kèyaè sampèyan nèngghu YouTube, rapa malè itu. Masa' theng-ghântengnga' dhi' ta' ètemmo jhâ' sè, jhâ' ghellâ'. Ngakopa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sanèka mon sepedaan mangkèn akhir zaman, mangkana kèyaè ka'dinto lakar la kodhu soghi. Apa-napa? Bânnè untuk bur-leburan ka dhunnya, tapè untuk ahormat èlmo. Karna kalabân dhunnya nèka pas èpangghi, Ka'. Tapè maksoddhâ bânnè masalah dhunnyana, tapè èlmona. Lah, ketika kèyaè soghi, belum tentu soghi ka'dinto jhubâ'. Karna sè jhubâ' ka'dinto hubbud dunya. Sè èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Lebur dâ' ka dhunnya cèthagghâ sadhâjâ kajhubâ'ân, sè èkoca' lebur ka'dinto, atè aghântong dâ' ka dhunnya, sampè' ta' onèng antara bhidhâna halal kalabân haram. Sakèng dhâri leburrâ ka dhunnya, makè taburânna orèng pas èpalpal. Bâdâ orèng nèka. Mon è kanto adâ', è dimma bâdâ malpal tabunan sèng malemma. Kèng mon lagghu' sèyangnga tèggu ro' bâ-sabâ ro. Ghu ta' jân tèpès. Mè' palpal, Lè', yâ enjâ' kèng rebbhâna ma' lè tadâ'. Pan rebbhâna tadâ' èpaghemmet bi' aèng tanana noro' kabbhi ka bâbâ. Bâdâ, Ka'? Jhâ' sa'-kassa' todus, Ka'. Ambuwi. Ghi. Nèka sè èkoca' hubbud dunya. Dhâddhi sè ta' ollè ka'dinto hubbud dunya, lebur ka dhunnya. Sakèng dhâri leburrâ sampè' ta' tao halal, nèka sè ta' ollè. Soghi nèka ta' èlarang. Apa napa? Bâh, gara-gara bâdâ sè soghi, masjid èbângon. Mon adâ' sè soghi, ta' dhâddhi masjid, Ka'. Mon nyombhâng ghân 2000-an kabbhi sè èkabelli semmèn, bârâmpa orèng rè sè aberri'? Gara-gara bâdâ sè soghi langsung pas majâr 50 juta. Pan 50 juta èkabelli semmèn, ta' èabi. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi parlo sè ta' ollè ka'dinto hubbud dunya. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbunad dunya wa yansaunal hisab." Nanti akan datang di akhir zaman, umatku itu akan cinta kepada dunia, lebur ka pèssè. "Wa yansaunal hisab." Loppa jhâ' pèssè ka'dinto bhâkal èbitong è akhèrat, jhâ' pèssè ka'dinto bhâkal ètanya'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu. Parkara sè laèn è akhèrat, ka'dinto coma ètanya'aghi sèttong, Ka'. Kèng mon urusan pèssè, urusan dhunnya, ètanya'aghi duwâ'. Masalah omor, coma ètanya'aghi, "Fima afna?" Omorra kakè èngghi bâdâ emma, tè? Kakè èberri' omor 60 èngghi palako apa, Bu? Coma sanèka. Èparèngè ana', ana' kakè jhâ' èjâgâ kalabân amanah apa enjâ'? Kèng mon dhunnya, duwâ' sè ètanya'aghi. "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu?" Dâri dimma dhunnyana kakè ollè, bân è padâ emma dhunnyana bi' kakè èghuna'aghi? Mangkana orèng soghi nèka è akhèrat kacèk 500 taon bân orèng malarat. 500 taon nèka mon èbhândhing ka arè dhunnya, è akhèrat kacèk satengnga arè. Tapè saarè akhèrat, "Wa yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è akhèrat ka'dinto padâ bân 1000 taon èpakondhâng nèka. Nabi Sulaiman bân nabbhi sè laèn kacèk satengnga arè. Orèng pakondhâng sè soghi bân orèng sè malarat kacèk satengnga arè. Sè soghi makè padâ maso' sowarghâ, ghâlluwân sè malarat arapa? Ètanya'aghi ghâllu. "Andi' bârâmpa roma kakè, Ka'?" "Andi' tello'." "Sèttong èpakondhâng." "Ollè dimma?" "Aghâbây." "Iyâ, tokang pèssèna ollè dimma?" "Malaysia." "Alako apa?" "Alako bângonan." "Mon maso' kol bârâmpa?" "Kol 7." "Langsung alako?" "Bhunten, ngèkèr ghârâjhi." Marè ngèkèr ghârâjhi, pas alako. Ngokor. Marè ngokor, ko'-roko'an. Marè ko'-roko'an, cokop la kol 11 bâjâna ngakan polè. Nèka roma sèttong ètanya'aghi bân arè, ta' marè mon karo kèng sabulân, Bi'. Bukcè ètanya'aghi, pakona ètanya'aghi, osokka ètanya'aghi. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghi? Kakè roma andi' bârâmpa? Ta' andi', malaèkat. Sè èkennengngè? Sangkolan dhi' rèng towa. Ta' èpabeccè'? Ta' mampu, malaèkat. Mangkana roma ghulâ ondhung ka dâjâ èdhunjhâng dhi' lao', rempa'. Malaèkat tello' tèghâ. Ini maso', maso', maso'. Dhâddhi ghâmpangan rèng malarat maso' sowarghâ tèmbhâng rèng soghi. Kemma ango' soghi bân malarat, Bu? Sossa sè nyambidhâ. Èjâwâb soghi tako' maso' sowarghâ dhi-budhi, yâ, ko'. Èjâwâb malarat tako' mèskèn nongghu. Sè ta' ollè ka'dinto mon sampè' hubbud dunya, gara-gara lebur dâ' ka dhunnya loppa kaulâ ajunan, sampè' ta' onèng abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Dhâddhi bi' ulama èdhâbuwâghi, èngghi orèng soghi ka'dinto lakar maso' dhi-budhi ka sowarghâ. Kèng makè maso' dhi-budhi, mon dhâ-padhâ maso' sowarghâ. Kamma saè sowarghâna orèng sè malarat bân orèng sè soghi, mon dhâ-padhâ èghuna'aghi ka jhâlânna Allah, saèyan sowarghâna sè soghi. Karna sè soghi sodako. Sè soghi aparèng ka yatim, sè soghi nyombhâng masjid, sè soghi aparèng ka madrasah. Mon ta' cerrè', mon cerrè'. Tapè adâ' è kanto sè cerrè' nèka ta'? Adâ' sè ngakowa. Pramèla ka'dinto. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Samoga kaulâ bân ajunan èparèngè kaghâmpangan rejhekkè, bân samoga rejhekkè sè èparèngaghi bi' Allah bisa èghuna'aghi dâ' ka jhâlân tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa èinfakaghi, amin. Bisa èsodakowaghi, amin. Bân dhunnya ka'dinto bisa dhâddhi lan-jhâlân maso' ka sowarghâna Allah, amin. Kalabân cara napa? Dhunnya ka'dinto bisa èghibâ ka akhèrat kalabân cara sodako. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Maluka ma qaddamta wa malu warithika ma akharta." Dhunnyana sampèyan sè èinfakaghi, sè èsodakowaghi. Infak sodako nèka ta' kodhu ka orèng laèn, lakè ka binè ka'dinto jhughân dhâddhi ghânjhârân. Mangkana, luqmatan, saompa'an saos sè èparèngaghi bi' rèng lakè' dâ' ka rajina, maka ka'dinto èghânjhâr sodako. Dhâddhi, sodako ka'dinto bânnè kodhu ka rèng laèn ètto'. Makè rèng lakè' alako, sampèyan berangkat ghi' lagghu molaè lem-malem. Sampèyan dâgâ apellowan, sampèyan dâgâ bungko', sampèyan dâgâ celleng bi' sè ajemmor, maka sadhâjâ ollèna sè èdhâ'âr bi' rajâ bân pottrana sampèyan, maka ka'dinto èangghep sodako, karna sodako ka'dinto ta' kodhu ka orèng laèn, makè ka kalowarga jhughân dhâddhi ghânjhârân. Pon, saya ulangi lagi. Jadi Nabi Muhammad masuk ke surga, ternyata di surganya Allah paling banyak adalah orang-orang miskin. Rasul adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dân ghulâ paodi'aghi mèskèn, pasèdhâ'aghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Saamponna Kanjeng Nabi èghibâ dâ' ka naraka, "Utalli'tu 'alan nar, fara'aitu aktsara ahlihan nisa." Saya diperlihatkan neraka, dan ternyata isinya neraka yang paling banyak perempuan. Ulama pas adhâbu, ketika naraka èssèna sè palèng bânnya' nèka orèng binè', ta' menutup kemungkinan bahwa è sowarghâ orèng mèskèn sè èkatèla' bânnya' nèka jhughân èssèna sowarghâ sè palèng bânnya' orèng binè'. Dhâddhi bânnè pas kè'-lakè'èng maso' sowarghâ pas nè'-binè'èng ka naraka, bânnè dâ' iyâ. Nyaman ghâllu. Bhunten, dhâddhi ketika rèng binè' palèng bânnya' è naraka, ca'èpon ulama, bisa saja è sowarghâ sè palèng bânnya' jhughân orèng binè', karna lakar èssèna dhunnya ka'dinto ommat Nabi Muhammad antara lakè' bân binè' bânnya'an orèng binè'. Mangkana syariatta Ghustè Kanjeng Nabi, orèng lakè' ka'dinto ollè abinè. Sapa ngoca' duwâ', jâ? Ollè abinè empa'. Malah mangkèn nèka WHO menyatakan bahwa penduduk bumi antara laki-laki dan perempuan sudah 1 banding 6. Dhâddhi mon terro ollèya kabbhi, sè lakè' kodhu abinè mennèm. Nèka pabânnya' jhâ' mocabbhi, ca' engka'. Ketika neraka palèng bânnya' orèng binè', ca'èpon ulama, bisa saja isinya surga juga perempuan. Bânnè kè'-lakè'èng ka sowarghâ, nè'-binè'èng ka naraka, bânnè. Bisa saja lakar nè'-binè'èng sè palèng bânnya' è sowarghâ, è naraka jhughân orèng binè'. Apa napa sebab? Polana ommat Nabi Muhammad ka'dinto lakar sè palèng bânnya' bânnè orèng lakè', tapè sè palèng bânnya' orèng binè'. Dân ghulâ sakanca'an pondhuk sè dân ghulâ dhimèn ghi' ngajhi. Mangkèn nèka bi' dân ghulâ èpon-telpon kabbhi, ana'na binè' kabbhi. Sè èkalpinang, "Andi' ana' bârâmpa, Kè?" "Tello'." "Lakè' binè'?" "Binè' kabbhi." Tello' binè' kabbhi. Kanca ghulâ sè bâdâ è Pontianak telpon, "Bârâmpa ana'na?" "Binè'." Sampè' ana' ghulâ è roma nèka duwâ', binè' kabbhi, Bu. Padahal ghulâ la aghâbây lakè'. Rèng seppo ghulâ bi' po-seppo rowa. Mon terro lakè' ghâmpang, Cong. Ongghâ di kanan. Toron ka kacèr. Ah, jâ lakè'. Mon terro binè', ongghâ di kacèr, toron di kanan. Mon terro ta' andi' ana', ongghâ di kanan, toron ka kacèr, jhâ' bu-ambuwân. Ya, mungkin ya bengngaghi lo' dhâddhi. Ya, ca'èpon kan èngghi, mon terro andi' ana' lakè', ca'èpon kanan toron ka, bi' ghulâ la ngoddi, dhâ' ongghâ di kanan, Bu. Mè' pagghun binè' kalowar. Oh, padahal ghulâ ongghâna di kanan, kèng toronna èkaloppaè bi' ghulâ. Ca' ghellâ'. Ètemmo ghi' lagghuna apa ka kacèr. Wah, kok. Bhunten. As-sa'ati wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham. Manossa ta' kèra onèng, sè onèng coma Allah. Sè partama, ilmu sa'ah. Masalah kiamat, ta' kèra bâdâ orèng bâso. Napa? Orèng pakondhâng tokang, ta' kèra onèng. Sè nomer duwâ', wa yunazzilul ghaits. Ta' kèra bâdâ onèng èlmona ojhân. Palacang Allah ojhân, ojhân. Palacang Allah terrang, ta' kèra ojhân. Makè petteng, makè ondhem, kèng mon dhâbuna Allah terrang, paghun terrang. Makè la pas ngangghuy pawang hujan, dhâghângè bâghentong kènè', pas èlèng-lèngè potter dherres. Mending Pangèran, "Oh, Bu, saya itu karena di atas ada AC dan saya memegang remote-nya," jhâ' èntep ka colo' ngara. Ojhân nèka sè onèng, Ghustè. Bu, tapè è TV mè' bâdâ. Nanti Surabaya siang hujan, malam gerimis. Mè' ètemmo. Bânnè ètemmo kassa' prakiraan cuaca ètengghu dâri kabâdâ'ân sirkulasi udara, dâri ondhem, dâri angèn. Dhâddhi kèng coma nebbhâk, nyamana nebbhâk ampo teppa', ampo sala. Èngghi napa èngghi? Jhâ' kèng bhâk-tebbhâghân, Bu. Èngghi napa èngghi? Ta' arapa dâ' nembâ' lambâ' sampèyan ghi' kènè', ro bhâk-tebbhâghân. Hewan apa sè atandu'ân dâlem colo'ong? Macan, sala. Kocèng, sala. Hewan apa? Sapè. È dimma sapè? Colo'ong sè atandu', bânnè colo'ong atandu'. Hewan apa sè atandu'ân dâlem colo'ong? Apa kan sapè kan atandu'ân, kan dâlem colo'ong, rowa. Iyâ, sapè jiyâ. Dhâddhi makè ètebbhâghâ macan polana atarèng, polana ètebbhâghâ kocèng bâdâ tarèngnga sala. Jhâ' kèng nebbhâk padâ bi' Nomer tello', "Wa ya'lamu ma fil arham." Allah sè onèng èssèna kandunganna manossa. Sè laèn ta' onèng. Coma tor kadhâng bâdâ ratorana. Kèng makè bâdâ ratorana belum tentu teppa'. Ba, tang binè ngandung, lakè' apa binè' jâ, Ba? Tèngghu, Cong. Mon tabu'eng loncong, lakè'. Mon bunter, binè'. Bâdâ tabu' thak-kothak, dimma sè kowan? Tabu' jâ la duwâ', mon ta' loncong bunter. Ètengghu loncong, lakè' arè. Kalowar binè' kabbhi duwâ'. Mè' sala, Ba? La, yâ Allah, Cong. Kolo'. Pramèla ka'dinto. Terkait masalah jenis kelamin, kaulâ bân ajunan ta' onèng, ghi. Tapi yang jelas, untuk umat Nabi Muhammad ka'dinto bi' ulama èdhâbuwâghi, lebbi bânnya' binè' ètèmbhâng lakè'. Sehingga ketika è naraka lebbi bânnya' binè', ka'dinto ca'èpon ulama ta' menutup kemungkinan bahwa èssèna sowarghâ jhughân sè palèng bânnya' orèng. Lalu Rasulullah menyatakan, "Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Kenapa kok perempuan banyak masuk neraka? Apakah gara-gara sholat? Apakah gara-gara puasa? Apakah gara-gara aurat? Ada yang sebagian masuk neraka marghâna hal ka'dinto, tapè alasan sè palèng bânnya' bânnè marghâ ka'dinto. Kadhâng rèng binè' nèka maso' sowarghâ ghâmpang, kan coma empa'. Ngghi. "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa atha'at zaujaha wa hafizat farjaha." Rèng binè' mon empa' nèka èkalako, "Dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at." Maso' sowarghâ labâng bun kamma'a saos. Labângnga sowarghâ nèka bâdâ bâllu'. Sampèyan maso' dâri labâng kamma'a saos kor empa' nèka lako, sampèyan èpakon maso'. Sè partama, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Sè pentèng orèng binè' pakondhâng abhâjâng sè lèma bâkto, bhâjâng fardhu. Pala kèng cè' sengkana sonnat ta' osa abhâjâng, la mènta sonnatna sè lakè' bhâi. Ongghuwân. Sè pentèng fardhuna jâgâ. "Wa shamat syahraha," bân apasa è bulân Ramadan. Pala sampèyan sengka la ajâgâ sè Ramadan, 10 Muharram tèngghâl ta' osa apasa, Sennèn Kemmès ta' osa apasa. Bân polè rèng binè' apasa sonnat, mon bi' sè lakè' ta' èyèdhinè, hokomma. Dhâddhi mon pasa sonnat kabâlâ ghâllu ka sè lakè'. Sè lakè' alako bân arè. Sè bâdâ è roma, Sennèn. Sennèn sè lakè' bâdâ è roma, pas sè binè' apasa. È roma ghu-ghângghu tengghâng sè lakè', iyâ. Hahaha, èko. Dhâddhi sampèyan mon apasa sonnat, kabâlâ ghâllu, Ka', engko' lagghu' apasa, Ka'. Èyang bhuya apa enjâ', kowa? Yâ, jhâ' acarana mantan rè ngabâlâ apa, Bu? Pola imtihanna kan dâ' turunan ghu-lagghu. Ongghuwân, deh, Bu. Dhâddhi sampèyan ka'dinto aladhinè sè lakè' hokomma wajib, pasana sonnat. Mangkana ca'èpon ulama, mon bi' sè lakè' nèka ta' èbâghi, sampèyan pasana essa tapè hokomma haram. Dhâddhi atanya ghâllu ka sè lakè', "Apasa apa enjâ' engko' ka'dinto?" Tanya'aghi. Dhâddhi mon bi' sè lakè' èbâghi, "Apasa, Lè'?" "Apasa." Kèng mon ta' èbâghi, "Engko' apa ghu-ghângguwân, Lè'?" Yâ. Yâ tenggang jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa atha'at zaujaha, atoro' ka sè lakè', palajâng sè lakè' neng-enneng, jhâ' jhâlân, Bu. Palajâng sè lakè' mangkat, mangkat sampèyan. Selama parèntana sè lakè' ta' bertentangan kalabân syariat Islam, maka rèng binè' wajib atoro' parèntana lakè'. Kèng mon sè lakè' ngajhâk dâ' ka parkara sè èlarang kalabân syariat, èajhâk ka pasar, kèng èro jhâ' akodhungan, ka pasarra wajib noro', kèng akodhungan ka'dinto wajib èangghuy meskipun bi' sè lakè' ta' èbâghi akodhungan. Apa-napa sebab? Karena la tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ta' ollè kaulâ bân ajunan to'at dâ' ka salaènna Allah ketika bertentangan maksiat dâ' Ghustè. Wa hafidhat farjaha, bhâjâng lèma bâkto, apasa è bulân Ramadan, bân ato'at ka sè lakè'. Sè nomer empa', wa hafidhat farjaha, dhi'-andhi'in jâgâ. Mon andi' Maksodda, aoratta jâgâ. Sampèyan mon kalowar, jhâ' sampè' ngangghuy kalambhi sè kalambhi ka'dinto mapaddhâng bhâdhân. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat." È akhèr zaman nèka bhâkal bâdâ orèng binè' akalambhiyân kèng abângkang, akalambhiyân kèng kettat, akalambhiyân kèng naradhâng. Bâdâ napa tadâ' mangkèn? Akodhungan kèng pangattas, obung paddhâng è adâ' saparo. Jhâ' cem-macem, Bu, mon pas nèmor katon saparo obung, mon ta' mèra saparo ghu-lagghu, yâ. Manya ghurâng-ghârângan bi' orèng sampèyan. Dhâddhi, pala akodhungan nèka apa bhender sakalè. Kodhung nèka jhâ' sampè' sampèyan nèka bâdâ è lowar. Mon èbâlâi, sowab. Nyèngko ta' sowabbhân naraka ngara. Topowen, ènggi. Mon orèng binè' lambâ', Ka', orèng binè' lambâ' ka'dinto. Napa-napa polè sampè' matao bhâdhân, napa-napa polè sampè' matao bettès, napa-napa polè ghâlânon sampè' matao pokang. Kèng matao obu' mon èkatèla' orèng laèn, todusâ lowar biyasa orèng lambâ', orèng kona. Ta' ènggi, Bu? Lambâ' nèka abhâkalan pas mon-temmon, pas ètemmo bi' orèng. Ma'ar mowarè, Bu. Lambâ' nèka mon pas ta' akodhungan, pas èkatèla' rèng lakè', todusâ lowar biyasa, Ka'. Mon mangkèn ta' akodhungan nèka gaya mangkèn. Pas ghi' obu' èketthok èpapandhâ', lebur cè'na kènga' bunggul ènggi. Lambâ' nèka todus obu' èpatao nèka. Mangkana lambâ' nèka bâdâ sèttong orèng binè', nampè bherrâs èyèrènga romana, nampè bherrâs. Iyâ jhâ' rèngan la nampè è ro'-maroma ta' akodhungan sampèyan, karo asènjhungan sampèr bâriyâ. Adi' padi sanèka, nampè padi. Bherrâs kassa, bherrâs kassa ètampè sanèka. Ta' akodhungan, cang dhibi' polana rèro' ko bungko, pas bâdâ mobil ambu. Mobil ambu nè pan mokka' kaca, pas teppa' ka kèyaè atanya'a pangajiyân. "Bu, lân-jhâlân ka lao' nèka loros dâ' ka Pakondhâng, ghi." Aromasa abâ jhâ' ta' akodhungan. "Adhu, kèyaè!" Pas sampèrra èpakattas topoaghi ka cèthagghâ. Alhamdulillah. Cèthak attas ètopowè. Obu' attas atopo. Hah? Enjâ' lo ca'-ngoca' polè ko' karo ngabâlâ jiyâ. Wa hafidhat farjaha, jâgâ kahormatan. Rèng binè' nèka makè mellèng ghi' bujângnga, mellèng ka rèng lakè', kèng mon alakè, ambu. Pamellèng rèng binè'. Alakè, ambu sè mellèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi ngono. Èngghi ngono, mellèng ngono. Ah, abinè. Oh, salah. Rèng lakè' nè mon tegebbhâk bân rèng binè' raddhin sè lebbâr ngolo' sè tettho' kok. Mon rèya bhunten. Lu kok banyak gagal, kok ada perempuan yang masih masuk surga, masuk neraka. Padahal coma empa' nèka ca'èpon ulama, ta' osa sonnat, kor fardhu sè empa' jâgâ maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Bânnya' rèng binè' gagal è dâlem rumah tangga. Bânnya' rèng binè' mèsem mon ka tatangghâ, tapè merngot ka sè lakè'. Bânnya' rèng binè' adhâ-kandhâ bân tokang juwâl sayur, kèng mon bân sè lakè' ta' nyapa. Dhunnya ka akhèrat, kaulâ bân sè hadir secara umum, secara khusus mantan sè kadhuwâ, bânnè coma apolong è dhunnya lakè binè, tapè mandhâr sampè' ka akhèrat apolonga lakè binè. Amin. Mandhâr pagghun dhâddhi ahli sowarghâ sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Karna orèng nèka bi' Allah bâdâ sè èpapolong è dhunnya, tapè è akhèrat apèsa. Pasèra? Nabi Nuh bân rajina apolong è dhunnya, è akhèrat apèsa. Nabi Nuh ka sowarghâ, sè binè' ka naraka. Fir'aun bân Nyai Asia è dhunnya apolong lakè binè, tapè akhèrat apèsa. Siti Asia ka sowarghâ, Fir'aun ka naraka. Bâdâ lakè binè è dhunnya apolong, è akhèrat apolong, apolong ka naraka. Pasèra? Abu Lahab. Kaulâ bân ajunan mandhâr nèndhâ'â Ghustè Kanjeng Nabi. È dhunnya apolong, è akhèrat apolong, tapè apolong è sowarghâna Allah. Amin. Amin. Allahumma. Bidadari sowarghâ ka'dinto luar biasa raddhinna, Ka'. Tapè ca'èpon ulama, sadin-raddhin bidadari sowarghâ, 1000 kalè ghi' raddhinan rajina sampèyan. Dhâddhi nèka raddhin budiyân. Iyâ, makè mangkèn mon la notobhi aurat nèka raddhin jhughân, ta' ènggi, Bu? Ènggi napa ènggi? Dhâddhi sè èkoca' raddhin ka'dinto bânnè coma tampa' dâri luar, tapè atè. Mon sampèyan la notobhi aurat ka sè lakè' ato'at nèka raddhin pon. Mangkana orèng binè' sè èkoca' bhâghus nèka bânnè orèng binè' sè raddhin mowana malolo, tapè orèng binè' sè beccè' atèna. Makè raddhin mowana, makè potè mowana, kèng mon sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Bâdâ kèra-kèra? Mon è kanto adâ' ènggi. Adâ' bhidhâna bânnè Bhângkalan. Jhâ' sè lakè' karo kèng mènta jâgâ'aghi. Ana'an, Lè', ana'an, Lè', yâ. Engko' ghi' entara ka jârèya sakejjhâ'. Orèng lakè' cè' nyamanna. Karèna, Ka', engko' jhâ' bânnè kèng ta' rèpot, Ka', bânnè kèng ta' sibuk. Pas ana' èkatèbâna, yâ. Sala ngandung engko' 9 bulân, rembi' engko', pas jâgâ kè' laghi engko'. Kakè karo ana'. Ella, jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Arapa mon ngoca' ghâlâttung sè kowana, pas tèka del-del ta' ambu sakalè. Sè lakè' ngoca' tello keccap, 3 juz ta' ambu sakalè. Jhâ' amolè dhuhur sampè' isya' ghu marè. Kapan kadhung ghighir pas enga' radio rosak, ru. Onèng radio rosak. Radio nè mon kadhung rosak, èpatè'è ghu matè jhâ' pagghun wung, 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 dâ' iyâ. Èpakènè' sajân nyarèng, jhâ' kajâr apa lè' terros ka rèng malao. Torot! Èro pakènè' acerrèng. Maka ngadhebbhi radio rosak nèka coma sèttong, Ka'. Dâ' remma, torot. Kapan baterena tadâ', dâggi' la ambu dhibi'. Torot. Paling sini kira bukan, ghibâ kok roko'an. Ta' kowat ngèdhing èlèng ka jârèya. Pahit. Wis binè ghighir. Jhung ghâmpang. Angka', wang, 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 angka' bâ' jhâuna bi' sampèyan. Toro' jhâ' dhing-kèdhingngaghi, lè satengnga jam. Anu, lè' ghâ'-mèghâ' sinyal ta' kowat, bâli'i polè kowa. Ma' lè la ngabuk sè binè'na. Mungkin ngelajân, Bu'. Ta' bisa. La torot, Ka'. Rèng binè' nèka lekkas ghighir, kèng lekkas bârâs. Ta' ènggi, Bu'? Ènggi. Nèka nè, mon kadhung engko' 3 arè. Ènggi napa ènggi? Rèng binè' nèka bânnya' dhâbu tapè pratèn. Ènggi napa ènggi? Pratèn rèng binè' nèka. Ghighir tok, kèng sambi alako. Mon ta' rèng lakè', jhâ' sarong bâ' budina langghâr. Arapa jhâ' rèng ghâsna sè kotor papolong kotor. Jhâ' rèng sè bâ-kombâ langko' paghi' arèng ghâsna nangghâ nengko kèya ta' èkarèna. Tèghur apa ra-kora ghi' ta' marè. Dimma bâ-kombâna, dimma sè ghi' ana'an. Dimma sè mèkkèrè dâpor, dimma sè ghi' mellè jhuko', jhâ' karo ghi' kalambhi kotor ghi' nangghâ. Ta' mella' bikinna matana jâ. Rèng lakè' karo mèkkèr colong ngettok. Kakè jâ roko' Surya. Surya jâ kan 20.000, Ka'. 20.000 coma kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè. Makè budun kakè jâ mèlo sakalè. Rèng binè' è dâpor nyangghu ta' rèpot. Lakar dâpor jâ lakar dâ'-pandâ', enjâ' ta' lega. Kèng rèng binè' ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ è dâpor, mon èpalanjhâng dâpa' ka Bhângkalan. Kèng malat. Ca' ghellâ', Bu'. Kèng makè sambi ngoca' sanèka, sarong sambi èrèngkessè, ta' ènggi? Rèng lakè' pènter, èghighiri sanèka ta' alabân. Kèng mangkèn sarong lagghu' salèbbhâr bâdâ dâjâna paghâr, Bu'. Ta' binè kan rèng lakè', ta' nyambit kèng lo' atoro'. Mangkana rèng kalowarga ka'dinto bâdâ istilah ta'awun. Napa ta'awun nè ka'dinto? Kodhu patang tolong, kodhu patang nolongin. Sè lakè' ya kodhu ngartè ka sè binè', sè binè' kodhu ngartè ka sè lakè'. Mon èsoro ta' atokar, nemmo dimma rèng lakè binè' ta' atokar, Ka'? Jhâ' lakar ta' padâ, rèng lakè binè nèka sè èpapolong parkara ta' padâ, mapolong parkara sè ta' cocok, ènggi napa ènggi? Adâ' cocok rèng lakè binè rè, Ka', kènè' cok-cocokaghi. Mangkana sarat rèng lakè binè nèka mon terro bhunga'a sèttong, jâ-kajâ. Mon ta' èjâ-kajâ makè Kholil Yasin bâlâmbâ' satellat bân binèna, Bu'. Bâh, jhâ' lakè binè nèka lakar mapolong parkara ta' cocok, Ka', ènggi napa ènggi? Rèng binè akandhâ ètto, rèng lakè ta' lebur akandhâ. Cocok apa enjâ'? Ta' cocok. Rèng binè mon kadhung adhândhân, satengnga jam ta' marè. Rèng lakè kor masang koca mangkat. Kan ta' padâ, jâ. Makè setrum maca'èpon Kèyaè Mekkasân ta' padâ. Rèng lakè padâ bân lampu rè, Bu'. Dâ' remma lampu, ta' ghi' nècopaghi lampu. Lampu. Anè, ta' osa colokaghi, kan ta' ghi' sèng ka kabellâ bengkang odi', jâ. Lampu. Iyâ, lampu kabbhi, nè. Ta' osa ngangghuy colokan. Ngetes bângat dhirâ bân. Èng mon rèya kan setrika nè, Ka', ca'èpon, Ka'. Mon setrika nè ghi' nècopaghi ghâllu. Ajâ ta' langsung panas karo anga' dhi'-dhiddhi', kan. Setrika, Bu'. Kèng bâru' jân abit, jân anga', jân anga', jân anga'. Sè panas satengnga jam. Ollè satengnga jam bâru' panas. Setrika. Abit sè panas. Kèng lebuna setrika nèka mon la kadhung ollè panas, makè copna ècabut. Setrika. Dhâddhi lakar ta' apa? Lè mapolong parkara sè lo' padâ. Coma sèttong. Apa? At-ta'awun wat-ta'aruf. Kodhu patang tolong. Mon sè binè' sè peggel, sè lakè' nolongè dâ' remma. Neng-enneng. Mon sè lakè' tempona apoy, sè binè' sè nyèram aèng. Sè nèka lho. Paham? Makana bi' ulama èkabâlâ, rèng kalowarga nèka mon terro padâ'â bhendher, jhâ' nyarè mennang bân jhâ' nyarè bhendher. Lakè binè nèka mon terro saèya, jhâ' nyarè mennang, jhâ' nyarè bhendher. Maksodda jhâ' nyarè bhendher, kan orèng terro bhendher. Mon atokar jhâ' ngoca', "Ta' kèng polana kakè jâ, Lè', jhâ' bi' engko' la èkabâlâ." Lè, jhâ' sanèka, coba mon atokar pas ngoca', "Sapora, Lè', engko' sè sala." Ta' kèra bânnya' kandhâ rè, Ka'. Ta' ghi, Bu'? Ta' osa ghi nya'-bânnya'. "Iyâ, Lè', sapora, Lè', engko' sè sala, Lè'. Saporana, Lè', yâ." Ta' kèra nyambit kèya rèya. Sabhâligghâ, mon sè lakè' sè tempona peggel, sampèyan jhâ' nya'-bânnya', Bu'. "Sapora, Ka', ghulâ sè kalèro." Nèka marè nèka. Kèng mon padâ patang lajeng, ta' kèng polana marghâna kakè, yâ. "Iyâ, kakè. Makè engko'." Ah, dâ' remma. Pas adduwân kakè bân engko' jâ bâsa. Pramèla ka'dinto. Pasèra sè ngala' mabâ, sè bisa jâ-ngajâ, insyaallah kalowarga ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kasaèyan, bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kabhungaan. Mandhâr sadhâjâ sè hadir saka'dinto bâdâna, tor jhughân mantan sè kaduwâ saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana bi' Kanjeng Nabi sebagai bentuk peringatan, perhatikan, perempuan itu banyak masuk neraka bukan karena sholat, bukan, bukan karena puasa, bukan, bukan karena aurat, bukan, Ada yang maso' naraka karena sholat, bâdâ. Bâdâ maso' naraka marghâ pasa, bâdâ. Bâdâ maso' naraka marghâ aurat, bâdâ. Tapi alasan yang paling banyak kata Rasul, "Wa ma dzaka illa isyanihinna li azwajihinna." Bânnya' rèng binè' gagal è dâlem rumah tangga. Samoghâ rèng binè', rèng binè', ibu-ibu muslimat sè hadir malem mangkèn sareng Allah ta'... Amin Allahumma amin Allahumma. Siti Fatimah bân Sayyid Ali pernah nyabis dâ' Kanjeng Nabi. Allahumma sholli. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. È bâkto nèka Kanjeng Nabi molar sè mèrengngaghi arassa ta' kellar. Allahumma sholli. Ya Rabbi sholli alaihi. Siti Fatimah bân Sayyid Ali pas mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma sholli. Ya Rabbi sholli. Apa-napa Ghustè ajunan mè' molar, kaulâ ngèdingngaghi arassa ta' kellar. Allah. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Sèngko' sè nangès jiyâ bâdâ marghâna, sabâb bhâreng binè' cè' bânnya'an sèksana. Allahumma sholli. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Mantan sè kedua, antara Al Ustadz Abdul Waris sareng raji tercintaèpon Ustadzah Evi Yusnita, mandhâr bi' Allah èpapolonga sampè' dâ' ka akhèrat, èpadhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ setiap acara mantan. Apa-napa mè' parlo èdu'aaghi mantan sè kadhuwâ, para hadirin? Karena mantan sè kadhuwâ ka'dinto bânnè coma mapolong sè ngodâ, tapè mapolong dua keluarga besar. Mangkèn antara Bapa' Ahyar, Ibu Surahmi, bân keluarga bhisan ka'dinto atarètan. Mangkana bi' dân Tante Evi Yusnita kalabân Pak Ahyar. Bân Pak Ahyar. Mahram musoharoh. Bâdâ mahram rodho'. Napa syaratna? Sè nomer dua. Sakabbi' bulân, po. Sataon kan ta' itu. Mahram musoharoh. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kaulâ matorraghi na'-kana' kaulâ Abdul Waris, sebagai keluarga è ka'dinto, bân kaulâ nyo'ona ta' langkong ka Abdul Waris ka'dinto, karena salah pemahaman, mangkana kaulâ nyo'on ka Abdul Waris, ana' manto, ana' manto, bukan dengan Ta' èangghup ana' manto, tapè èangghup ana' budi. Mon èpalako bâto, lako rembhu, kèng mon patowan kèng èpatè'è lanang, mon èangghup ana' manto, kèng mon èangghup cucu, kèng mon èangghup ana' budi, kèng mon èangghup ana'. Terakhir, Sè lakè' wajib binè' tempona moka. La tahsulu rahmah illa ba'da tawallud. أشهد أن لا إله